Es nyob cov phooj ywg sawv daws, zoo siab koj rov qab los saib rau kuv lub channel ntawm no. Ces raws li zaj video ib dhau lug ces kuv twb qhia rau sawv daws lug ua cov video hluas ntawm lub browser Brazil. Ces zaj ib kuv twb qhia sawv daws lug download thiab lug ua ib zaj kuv nws yooj yim lawm. Raws li zaj no ces kuv rov qhia sawv daws lug peb rov ua ib zaj yooj yim ntawd thiab, tiam sis peb yuav mus kho me ntsis los ntxuav cov nyuag npe ntawd thaum kuv nws pib thiab thaum nws xaus yuav li cas. Ces yog li yog thaum koj saib ib zaj channel twg nyob rau saum, koj saib koj saum YouTube mas nws xij muaj li cov xyam ya ya tias koj tsis tau paub ua, yog koj tsis tau paub ua koj xav ua ces kuv xav tias kuv coj kuv zaj video yog ib zaj kuv pub rau koj zoo heev li. Ces yog koj mus rau saum no ces koj nrhiav ib zaj video twg ces koj, example yog koj nrhiav nkauj koj siab lossis nrhiav ib txoj nkauj twg los xij, tiam sis nws muaj xyam ya ya no yom. Ces koj mus rau ntawd koj xav ua ib zaj li ntawd ces zaj video no pub rau koj. Ces ntawm no yog kuv lub channel Nraug Hmoob Xab Pab, ces kuv twb ua los ntau ntau zaj video nyob rau hauv no thiab. Yog koj tsis xav li cas koj mus nuav koj pab kuv đăng ký, koj pab kuv đăng ký na, koj pab kuv đăng ký rau nuav kom thaum kuv muaj txoj nkauj twg zoo ces koj pab kuv saib thiab, lossis kuv muaj yam twg zoo kuv tso saum no ces koj saib tau. Ces yog koj tsis xav li cas koj đăng ký rau ntawm kuv lub channel koj tab tom saib rau kuv cov video no los kuj tau tsis cas ua li. Dua li nim no ces peb lug ua ib zaj video, kuv yuav lug ua ib zaj video yooj yim xwb na txuj no. Ok, yog li ntawd ces ua ntej tshaj plaws ces koj mus qheb browser Brazil yom, browser Brazil ces peb yuav lug ua ib zaj kuv yooj yim xwb. Tos ib nyuag pliag no nws muaj ntsis lej zog thiab tiam sis tsis cas li, ntsis lej zog. Tos ib nyuag pliag na, nws lab muaj ntsis phij zog, nws tsis phij zog xwb tiam sis tsis cas. Ok, ok, ces koj muab koj txuj nkauj os, ces txuj nkauj yog Txhob Siab Phem, Txhob Siab Phem. Thaum koj nej nrhiav ces nej nias kiag, nej nias lub open, nias lub open na. Thaum koj nias lub open ces nej tos ib nyuag pliag nws rau lab tso yom. Nias lub open, kuv thov txim, yog kuv noj qab nias xwb. Nias lub open no, ces thaum nej nias lub open tas ces nej rov nias lub next. Thaum kws nej chọn next no ces nws tos ib nyuag pliag nws render tso. Thaum nws tawm li no ces ntawm no muaj ntau yam rau mej. Raws li zaj video ib sim twb qhia rau sawv daws mus saib tas li no lawm, tiam sis txuj no mas kuv xav kom peb sawv daws mus ua na yom. Peb sawv daws mus ua, sawv daws mus saib lub no na. Thaum koj nias ib txuj style twg ces koj mus ntawm lub edit no ces koj mus kho lawm yom. Koj mus kho nws, ntawm no tsis ntau dhau li, ces kuv rov qab lawm. Nim no kuv nrhiav ib lub nws tsawg tsawg li xwb. Kuv nrhiav ib lub nws tsawg tsawg, lub no nws, kuv tsis yuav lub no, kuv tsis yuav lub ntawd na, tsis yuav lub no thiab. Cov no mas kuv tsis yuav, kuv xav kom kuv nrhiav pem lub no. Ces no yog koj mus koj tsis nyiam lub twg ces koj muab lub twg tso tawm tag. nws thiaj li tsis saj ib nyuag chim thiaj li zoo nkauj ne. Lub twg koj tsis nyiam koj muab tso tawm kiag na. No koj mus rau pem lub, ces lub twg tsis yuav koj muab tso kiag rau. Los muaj ntau lub kuv tsis nyiam yuav na, tej no kuv tsis nyiam yuav kiag li na. No vim tias kuv xav kom koj mus ua ib lub kws zoo dua na, ces uas no koj muab tso tawm tas ces nws thiaj li tsis khuab rau koj, thaum koj ua nws thiaj tsis tawm mas nws thiaj li zoo na. Muab no tso tawm tas rau koj rov mus nrhiav qhov koj nyiam koj tso rau hauv. Yuav tas lawm, tas lawm. Ok, thaum kws tas no ces koj mus nrhiav rau ib txuj koj nyiam na. Koj nrhiav rau ib txuj koj nyiam ces koj tso nws thiaj li zoo. Ntawm no koj mus tim no yog koj nrhiav, tim no koj nrhiav lub koj nyiam os. Ces koj mus nrhiav rau lub twg koj nyiam ces koj yoom xwb. Muaj ntau lub kawg nkaus li. Muaj ntau lub kawg nkaus li na. Ces nej nrhiav ib lub xwb nej nyiam xwb. Raws li yog kuv nyiam, nyuam pliav ces nej ib yam cuag kuv nyiam lub no yom, kuv nyiam, kuv yuav hauv no xwb, ces kuv yuav hauv no xwb ces kuv nias lub apply, apply tas ces koj nias lub create, tas koj nias lub create tas koj rov nias. Ok, yog mej tsis nyiam nej rov qab na, yog ntawm txug ntawm no yog thaum nej tsis nyiam no ces nej rov qab nias lub back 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 no tsis rov qab na. Ces nej mus ntawd nej nrhiav ib lub twg los kuj tau. Ces nej nrhiav lub twg kuj tau, nej chọn next no na. Thaum nej txog no ces nej chọn, ib yam cuag kuv nias lub birthday no ces kuv chọn, kuv tso lub next, rov next. Ces tos ib nyuag pliag na, tos ib nyuag pliag nws pab nej render dhau ces nws tawm lawm. Ok, thaum kawg nws tawm 100% ces nej tawm li no na. Ces tawm li no na. Tawm li no na ces nej, yog nej nyiam ces nej next no na, ces ib yam kuv nyiam ces kuv nias next, ces thaum no mej chọn xong, ces ua li no, ces raws li txug no ces kuv sim saib txuj nkauj no tag tsis tau na. Nej saib txuj nkauj tag tsis tau. Txog no seb. Txuj nkauj no tsis tau tag na, ces txuj nkauj tsis tau tag koj xav kom ib txuj xyam twg mus no thiaj kom nws tag ces koj muab tim no los, koj muab tim no los koj cab rau tom no. Thaum koj cab txug no ces nws, no ces koj, lub no dub dub na, lub dub dub ces koj nias lub delete rau hauv koj bàn phím, ces nws tuag lawm ces koj, ntawm no koj nrhiav ib lub style nws yooj yim xwb, tas koj nrhiav lub style nws yeej yooj yim xwb. Raws li cuam lub style no yom. Nrhiav lub style yooj yim rau nws ces nias lub ok. Ces ntawm no koj hloov sij hawm na, ntawm no zaj no, zaj no ces koj hloov sij hawm ib yam cuam koj hloov sij hawm no yog 20, no yog 20 thiab. 20 thiab. Txuas nkauj nws tsis tag li ntawd ne, tso 10 xwb yom, tso 10 thiab xwb os. 10 thiab xwb ne, txuas nkauj nws thiaj puv li no na. Txuas nkauj no tas li no na, ces thaum twg mej saib os, tom no nws yau yau, rov mus tom kawg nws ib los tseem yau yau, ces nws thiaj yog txuas nkauj tag. Yog tsis tag ces mej tseem muab duab tim no lug tso no na, yog tag ces nej cia li no xwb. Ok, thaum kawg no tas li no ces nej mus, nej sim tso saib lawm yom, tso saib nws, nej tso saib na. Nej tso saib li no na. Ces tom ntej no nej xav tso ib yam tsi mus ces mej muab tim saum no los tau. Ib yam cuag raws li kuv xav tso, tso intro na yom. Kuv mus rau hauv kuv intro, mus intro na, kuv mus rau hauv kuv lub intro, ces kuv mus intro nraum Hmoob, ces kuv mus intro nraum Hmoob, kuv mus lub intro nraum Hmoob Xab Pab no ces kuv muab lus tso rau hauv no. Ib yam cuag thaum kws qhov qheb na mej tso muaj ib lub intro no yom, ces mej muaj ces mej ua yam ib lub ces nej muab tso no ces mej nqus saum no lug tso hauv xwb, ces nws tsis chov ntau thiab, nej nqus ntawm no lug tso ntawm no xwb. Ces thaum nws tawm hauv no ces nws muaj lub nyuag ncig ncig no na. Ces nws tos ib nyuag pliag nws tawm dhia tawm tom no ces nws tau na. Ok, tau lawm. Saib nws tsis yog, mej tuav tau no mej nqus rov tom no ces nws txawm ya tom no lawm. Ntawm nej hloov tau na, tiam sis kuv lub maiv tsis daws xwb. Nws paab ua hloov lawm. Ntawd nej có thể là mej nrhiav ib lub nyuag, nej nrhiav ib lub nws txawv txawv, nrhiav ib lub nws ib yam cov lub no nws qheb kaus li no na. Li no thaum txog li no ces tau lawm. Tom no nej ntxuav ib lub me ntawv tias ntawm no mej los tim saum no nej ntxuav, nej mus ntawm no, ntawm no nej ntxuav tias, nej ntxuav tias ua tsaug paab saib txog thov paab subscribe. No, nej nqus nqus tso ces nws yau na. Ces nej tso no, raws li nej rov nrhiav, mej xav rov ua ib txuj, mej xav ua ib lub nyuag logo no yom, logo los tsis li cas na. Nej mus ntawm no nej ntxuav hais tias, ib yam kuv ntxuav tias nraug Hmoob Xab Pab yom. Kuv ua zaj video no tso rau nraug Hmoob Xab Pab ces kuv ntxuav nraug Hmoob Xab Pab. Kuv ntxuav nraug Hmoob Xab Pab no ces kuv ua yau yau xwb, ua yau yau. Kuv yau yau kuv tso rau ntawm no ces yog peb lub logo. Ces thaum kws mej no mej xav kom txuj me ntawv no mus thoob tag cov video ces mej nias lub no na, nej nias lub no, nej nias lub no ces nws pab, lub nyuam me ntawv nws pab nyob tag nrho mej cov duab. Ok, thaum no ces nej nias lub next, nias lub ok. Ok, tau lawm yom. Ces tawm li no na. Ok, ces ntawm no yog mej xub video ces mej mus saum no. Ces txuj thib ib kuv twb qhia rau sawv daws xub video lawm ces yog leej twg tsis tau paub render nej cov video no ces mej mus rau zaj video ib ces kuv twb qhia lawm, mej mus mej tua rau tom kawg ces mej mus saib rau tom kawg ces kuv twb qhia rau ntawd lawm. Ua li ua tsaug na, ua tsaug koj paab tom saib kuv, koj tseem paab kuv saib zaj video no thiab. Yog kuv paab tau koj qhov twg no ces paab tau qhov twg no ces kuv los yooj zoo sab kawg, yog qhov twg koj tsis tau to taub no ces koj comment rau nram qab lossis koj nrog kuv sib tham rau saum Facebook ces Facebook twb tso rau nram qab lawm ces koj mej mus nrog kuv tham los tau. Ces ua tsaug koj paab kuv saib, ces thov paab kuv subscribe kuv lub channel ntawm no. Ces mej paab kuv subscribe kuv lub channel ces thaum kuv muaj zaj video twg ces nej twb tau saib. Ces kuv ntseeg tas yog peb sib paab ces muaj hnub twg peb yeej ua tau ib yam tsi xwb. Ces raws li kuv xav kom kuv ua zaj video no kuv paab nej ces yog nej xav caij mej puas subscribe kuv lub channel xwb ces yeej tau lawm. Ces yog mej xav nrog kuv ua YouTube los lej lej no ces kuv muaj ob peb yam kws nws zoo heev, ces kuv yuav lug qhia rau sawv daws ces thov paab kuv subscribe channel ces muaj dab tsi ces peb mam sib tham rau saud ces kuv yuav qhia sawv daws tus ua channel thaum kws tsis paub ua mus txug kws thaum mej paub ua ib yam li kuv na. Es ua tsaug, ua tsaug koj saib kuv lub no ces mam sib ntsib rua zaj video thib video peb lawm yom. Ua tsaug.